And a new day will dawn for those who stand long. Nota la melodía ahí. And a new day will dawn for those who stand long. And a new day will dawn for those who stand long. Hoy vamos a aprender inglés con una clásica que ustedes surgieron a Stairway to Heaven by Led Zeppelin. And she's buying the stairway to heaven. Si tú quieres entender el inglés hablado, no olvides suscribirte a este canal. Ya, comenzamos. Contexto. ¿De qué se trata la canción? Para mí es como un pedazo de poesía, no hay solo como un significado, a lo mejor significa algo diferente para ti de lo que significa para mí. Hasta el escritor Robert Plant dijo que para él, dependiendo del día, hasta él puede interpretar las letras un poco diferente, dependiendo de cómo se siente, ¿no? Igual, te voy a dar una interpretación y si tú tienes otra, avísame abajo, ¿ya? Vamos a hablar como a través de la canción también de lo que creo que significan las líneas. Para mí, hay dos como personajes principales acá, el escritor Robert Plant y también una mujer que ha vivido la vida enfocando en cosas materiales, ¿no? No con una base espiritual, digamos. Y ella está como comprando, ella se cree que se puede comprar su entrada al cielo, ¿no? Pero como el base de su escalera era basado en cosas falsas, basado en materialismo, no va a llegar. Y el escritor tiene miedo que la vida que él está viviendo que él está yendo en el mismo camino que ella, que él tiene miedo que él va a terminar igual que ella, como no llegando al cielo por su base, por no tener un base espiritual fuerte, ¿ok? Es mi interpretación, pero ya, eso. La primera línea. There's a lady who's sure all that glitters is gold. Hay una dama que está segura de que todo lo que brilla es oro. There's a lady who's sure all that glitters is gold. There's a, vinculando lady, ¿ya? Acentuación de la palabra lady. There's a lady who's sure all that glitters. La T acá, inglés estadounidense como R suave, glitters, vinculando, is gold. There's a lady who's sure all that glitters is gold. Creo que tienen el mismo dicho en español, no todo lo que brilla es oro, ¿no? Pero acá tenemos una mujer que cree que todo lo que brilla es oro. There's a lady who's sure all that glitters is gold. And she's buying a stairway to heaven. Y ella está comprando una escalera al cielo. And she's buying a stairway to heaven. And she's, sonido Z, and she's buying, acentuación, buying a stairway to heaven. Heaven. Hay que pegar el diente de arriba, labio de abajo. And she's buying a stairway to heaven. Ya está comprando una escalera para llegar al cielo. And she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed. Cuando llegue allí, sabe si todas las tiendas están cerradas. When she gets there, she knows if the stores are all closed. When she gets there, gets there, she knows if the stores are all, vinculando, stores are all closed. She gets there, she knows if the stores are all closed.
With a word, she can get what she came for. Con una palabra, ella puede obtener lo que vino a buscar. With a word she can get what she came. With a word, she can, no can, but she can get what she came for. Ella sabe si las tiendas, no sé a qué se refieren las tiendas, pero si las tiendas están cerradas con una sola palabra, ella puede conseguir lo que quiere. With a word she can get what she came. Oh, and she's buying a stairway to heaven. Y ella está comprando una escalera al cielo. She's buying a stairway to heaven. And, nota que estoy comiendo la D, and she's, sonido Z, and she's buying, stairway to, no stairway to, but stairway to heaven. Recuerda acá, heaven. And she's buying a stairway to heaven. She's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure. Hay un señal en la pared, pero ella quiere estar segura. There's a sign on the wall, but she wants to be sure. There's a sign on, vinculando, sign on the wall, but she wants to be sure. Quiere estar segura. There's a sign on the wall, but she wants to be sure. 'Cause you know, sometimes words have two meanings. Porque sabes que a veces las palabras tienen dos significados. 'Cause you know sometimes words have two meanings. 'Cause, ya la forma hablada, corta, reducida de because, porque 'cause you know sometimes words, sonido Z, have two meanings. Because you know, sometimes words have two meanings. Acá he leído que algunos piensan que acá quizás están hablando de la Biblia o la escritura, que puede tener diferentes interpretaciones quizás y crea dudas en nosotros. Ella ya llegó, había un señal en la pared, pero no entiende las palabras 100% bien, ¿ya? 100% bien. 'Cause you know sometimes words have two meanings. So, in a tree by the brook, there's a songbird who sings. En el árbol junto al arroyo, hay un pájaro cantor que canta. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. In a tree by the brook, there's a, vinculando, songbird who sings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiving. A veces todos nuestros pensamientos son confusos, o a veces todos los pensamientos son dudas. Sometimes all of our thoughts are misgiven. Sometimes all of our, vinculando ahí, sometimes all of our, ¿ya? Intenta repetir, sometimes all of our thoughts
thoughts, TH sorda, muda, thoughts. Thoughts are misgiving. Thoughts are misgiving. Sometimes all of our thoughts are misgiving. Sometimes all of our thoughts are misgiving. Ooh makes me wonder. Ooh makes me wonder. Me hace preguntarme. Me hace preguntarme. Makes me wonder. Makes me. ¿Ya? Consonante, consonante. Makes me. Wonder. Acentuando la primera sílaba y terminando con de pirata, de perro. Wonder. Makes me wonder. Ahora empieza a hablar de como yo dije, mi interpretación, como tenemos la mujer esa comprando su llegada a su boleto al cielo, digamos, y él que tiene las dudas, tiene el miedo que él quizás va a terminar en un camino similar a lo de ella. Ahora empieza a hablar de cómo se siente él. There's a feeling I get when I look to the west. Hay una sensación que tengo cuando miro hacia el oeste. There's a feeling I get when I look to the west. There's a feeling I get when I look to the west. Y acá el oeste podría representar como el materialismo, ¿no? Él está diciendo, cuando yo miro a todo lo que está pasando ahí en el oeste, tengo esta sensación. There's a feeling I get when I look to the west. And my spirit is crying for leaving. Y mi espíritu está llorando por irse. And my spirit is crying for leaving. And my spirit is, vinculando, spirit is crying for leaving. Cuando miro al oeste, a mi espíritu está llorando por irse. ¿Ya? Mi espíritu, el lado espiritual que tengo, me dice que no te vayas más para allá, que tenemos que enfocar en un base más espiritual. And my spirit is crying for leaving. In my thoughts, yeah, in my thoughts, I have seen a ring of smoke through the trees. En mis pensamientos he visto anillos de humo, ¿ya? A través de los árboles. In my thoughts I have seen rings of smoke through the tree. In my thoughts, I have seen rings of smoke through the trees. Acá de verdad no sé muy bien de lo que se trata los rings of smoke o tampoco el bosque ahí, los árboles, no sé qué es el significado. Si tú sabes, si tienes una idea, avísame abajo, ¿ya? In my thoughts I have seen rings of smoke through the tree. And the voices, las voces of those who stand looking. Y las voces de aquellos que están mirando. ¿Ya? En mis pensamientos he visto anillos de humo a través de los árboles y las voces de aquellos que están mirando. And the voices of those who stand looking. And the voices of those, TH sonora, those who stand looking. The voices of those who stand looking. And the voices of those who stand looking. Makes me wonder. Me hace preguntar. Really makes me wonder. Realmente me hace preguntar. Makes me wonder. Really makes me wonder.
makes me wonder, wonder. Really makes me wonder. Really makes me wonder. Ooh, really makes me wonder. Makes me wonder. Really makes me wonder. And it's whispered that soon, if we all call the tune, y se susurra o dicen, están diciendo la gente que pronto si todos llamamos la melodía, And it's whispered that soon, if we all call the tune. and it's whispered that soon, if we all call the tune. Call the tune. And it's whispered that soon, if we all call the tune. Then the piper will lead us to reason. Entonces el flautista nos guiará a la razón. Then the piper will lead us to reason. Then the, nota TH a sonora, then the piper will lead us to reason. No sé si existe la misma dicho en inglés, pero decimos, por ejemplo, if you want to have fun, si quieres festejar, pasarlo bien, you have to pay the piper. Diga, tienes que pagar las consecuencias, tienes que enfrentar las consecuencias. Pay the piper. Literalmente pagar la flautista, pero quiere decir enfrentar las consecuencias. Así que creo que acá podría estar diciendo, si todos queremos seguir ese camino del oeste, del materialismo, vamos a tener que enfrentar las consecuencias, quizás en el momento de llegar al cielo. Then the piper will lead us to reason. And a new day will dawn for those who stand long. Y un nuevo día amanecerá para aquellos que aguantan mucho, que están ahí parados mucho. And a new day will dawn for those who stand long. And new day will dawn for those who stand long. And a new day will dawn for those who stand long. Nota la melodía ahí. And a new day will dawn for those who stand long. And a new day will dawn for those who stand long. And the forest will echo with laughter. Y los bosques harán eco de la risa. And the forest will echo with laughter. And the forest will echo with laughter. Acá de nuevo no sé qué significan los bosques ahí. Si tienes una interpretación, por favor avísame para que yo sepa. And the forest will echo with laughter. If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed now. Si hay un ajetreo en tu seto, no te alarmes ahora, no te asustes ahora. If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed. If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed now. If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed now. If there's a bustle in your hedgerow, don't be alarmed. It's just a spring clean for the May Queen. Es solo una primavera limpia para la reina de mayo. It's just a spring clean for the May Queen. It's just a spring clean
clean, pegar la N, for the May Queen. It's just a spring clean for the May Queen. Estas dos líneas, no sé, a spring clean, a spring cleaning es algo que hacemos muchas veces por la primavera. Ok, hay que limpiar toda la casa. Do a spring cleaning porque llegó la primavera, no sé por qué, pero es una traducción a eso. Pero ¿qué significa para the May Queen? Quizás haciendo la primera limpieza de la alma, no sé, antes que llegue mayo. ¿Ya? Limpiar todo antes que ves la reina de mayo, no sé. It's just a spring clean for the May Queen. Yes, there are two paths that you can go by, but in the long run, sí hay dos caminos que puedes seguir, pero a la larga, Yes, there are two paths you can go by, but in the long run, yes, there are two paths you can go by, but in the long run, yes, there are two paths you can go by, but in the long run, there's still time to change the road, el camino, the road you're on. Todavía hay tiempo para cambiar el camino en que estás. there's still time to change the road you're on. There's still time to change the road you're on. ¿Ya? Ok, hay dos caminos que puedes seguir, quizás el camino de materialismo, el otro, el camino de la espiritualidad, de fe, y él está diciendo que todavía tienes tiempo para cambiar tu camino, ¿no? Y otra vez, quizás su miedo que va a terminar como la mujer. There's still time to change the road you're on. And it makes me wonder. It makes me wonder y me hace preguntar. And it makes me wonder. And it makes me wonder. Okay? And it makes me wonder. Your head is humming and it won't go. In case you don't know, tu cabeza está zumbando, humming, ¿ya? Y no se irá, en caso de que no lo sepas. Your head is humming and it won't go, in case you don't know. Your head is humming, and it won't go. In case you don't know. In case you don't know. Your head is humming and it won't go. In case you don't know. Your head is humming and it won't go, in case you don't know. The piper's calling you to join him. El flautista te está llamando a unirte a él. The piper's calling you to join. The piper's calling you to join him. The piper's calling you to join him. Y como mencioné antes, pay the piper es enfrentar las consecuencias. Quizás acá está diciendo es tiempo para enfrentar las consecuencias. El piper ahí, quizás las consecuencias. Te están llamando las consecuencias y hay que enfrentarlas. The piper's calling you to join. Dear lady, can you hear the wind blow? And did you know? Querida señora, ¿puedes oír el viento soplar y sabías? Dear lady, can you hear the wind blow? And did you know? Dear lady, can you hear the wind blow? Yeah? And did you know? Dear lady, can you hear the wind blow? And did you know? Dear lady, can you hear the wind blow? And did you know?
Your stairway lies on whispering wind. Tu escalera yace en el viento susurrante. Your stairway lies on the whispering wind. Your stairway lies on the whispering wind. Tu escalera, la manera que llegaste al cielo, su fundación es el viento susurrante, no sé cómo decirlo, pero ya, no es una base fuerte, no está basada en una vida espiritual. Your stairway lies on the whispering wind. And as we wind on down the road, y a medida que desenrollamos el camino, and as we wind on down the road, our shadows taller than our souls. Nuestras sombras son más altas que nuestras almas. Our shadows taller than our soul. Ya, y cómo estamos progresando a través de la vida, pero estamos dando cuenta que la sombra, o quizás esa vida materialista, es más grande, es como una nube más grande de nuestras almas, porque no hemos trabajado en tener una alma fuerte basado en espiritualismo. There walks a lady we all know. Ahí camina una dama que todos conocemos. There, yeah, por ahí, walks a lady we all know. There walks a lady we all know. Who shines white lights and wants to show. Quien brilla la luz blanca y quiere mostrar. Who shines, sonido Z al final, white light. Who shines white light and wants to show. There walks a lady we all know who shines white light and wants to show. How everything still turns to gold. Como todavía todo se convierte en oro. How everything still turns to gold. Ya, por ahí camina una mujer que brilla luz blanca y quiere mostrar como todavía todo se puede convertirse en oro. Disculpen, no me salen las palabras. Eso. And if you listen very hard, y si escuchas con mucha atención, and if you listen, yeah, listen very hard, and if you listen very hard, the tune will come to you at last. La melodía vendrá a ti por fin. Por fin. The tune. ¿Ya? Lengua afuera para hacer la TH sonora. The tune. Y atrás de los dientes para pegar la T. The tune. The tune will come to you at last. Si escuchas con mucha atención, vas a escuchar la melodía por fin. When all are one and one is all.
cuando todos son uno y uno es todo. When all are. Vinculando acá. When all are. When all are one. Vinculando ahí también. All are one and one is all. Mucha vinculación acá en esta oración. Intenta repetir. Si todavía estás aquí, y si estás aquí, avísame, Cody. Llegué al final. When all are one and one is all. When all are one and one is all. To be a rock and not to roll. Ser una roca y no rodar. To be a rock and not to roll. To be a rock and not to roll. And she's buying a stairway to heaven. And she's buying a stairway to heaven. Y está comprando su escalera o una escalera para llegar al cielo. Si te gustó la canción, por favor avísame abajo, ayúdame con un par de comentarios para dar un señal a YouTube que vale la pena mostrar el video a los demás. Si quieres trabajar más clásicas, solo hay que avisarme en los comentarios. Espero que te haya servido. Eso, hasta entonces que estés bien. Chao, chao.